Saluton, bonvenon al Rogue Legacy, nova ludo kiun mi ancora ne ludis en ĉi tiu kanalo. Kaj fakte mi komencos la ludon ĉi tie. Oh, mi jam komencas momenton. Do, miaj devoj estas al mia familio. Do jen mi, eta kavaliro. Sed mi estas lojala nur al mi mem. Ok, do, mi estas ĉi tiu eta kavaliro, kaj mi povas kuri kaj salti kaj frapi mian glavon. Kaj ĉi tiu estas eta instruado de la komenco de la ludo. Kaj kiel vi povas vidi, mi rompigas ĉiujn aferojn en ĉi tiu ludo, ĉar oni povas de tempo al tempo trovi aĵojn en ĝi, kiel ĉi tiu mono aŭ aliaj aferoj. Kaj jen griza kavaliro, kiu estas tre pli granda ol mi, kaj kiam mi alproksimiĝas ĝin, ĝi frapas sian grandan glavon. Do mi estas rapida kaj venkas ĝin. Ok, kaj mi povas fali ĉi tiel. Ok, do mi esploras ĉi tiun kastelon, kaj mi povas tiel frapi la glavon sub mi mem por ke stari en ĉi tiuj planketoj. Ok, jen mi trovis la reĝon, kaj ŝajnas ke mi devas ataki lin. Do, ok, kaj tio estas la komenco de la ludo. Kaj nun mi komencas la propra la decan ludon, la veran ludon, kaj aniras la kastelon denove. Kaj nu, ĉi tiu grandega ora pordo kondukas al la fina monstrego de la ludo, sed mi ankoraŭ ne povas eniri ĝin, ĉar mi unue devas venki la aliajn monstregojn. Do, ĉi tie estas eta rakonto, sed mi ne legos ĝin, ĉar laŭ mi ne estas tiel interesa. Sed mi povas vidi, ke mi havas mapon, kaj la ludo, kaj ĉi tio estas teleportilo. Ĉu tio estas ĝusta vorto? Mi ne certas, sed ilo per kiu mi povas okay, rapide iri al aliaj lokoj, sed nun mi ankoraŭ trovis nur ĉi tiu teleportilo, do mi ne povas iri al alia loko. Do, jen la ludo. Ĝi havas ĝi simple estas sekvo de ĉambroj, kaj oni povas en ĉi tiuj ĉambroj oni trovas monstroj. Oh, ve. Oh, ok, momenton. Mi ne povas bone klarigi kaj klarigi kaj batali. Sed jes, la ĉambroj enhavas monstroj kaj aferoj, kiun mi povas kolekti kiel oro.
kai aliai dangerajoi kiel ci tiui kanonoi. Ah, okay, mi ne povas tia rapide denove salti. Do, ci tiu poteto fakte estis monstro anca. Kai mi volas rapide trovi sekurecon ci tie. Okay. Do, miam preska mortis, sed tio ne gravas, ciar en ci tiu ludo, kiam vi mortas, vi povas denovi ludi kiel viaj kiel infano de via antaŭa kavaliro aŭ antaŭa luda avataro. Ups, okay. Kaj tial la nomo de la ludo estas Rogue Legacy, do kanalo heredaĵo, mi supozas. Kaj vi ludas al la via tuta familio, kiel via tuta familio. Okay. Do la monstroj de ĉi tiu ludo havas sian propran trajtojn. Kaj oni devas esti atenta, konscia de ĉi tiuj, por ke oni efike venku ilin. Okay. Do. Mi ancora vivas, do tio estas bona afero, sed tuj mi preskaŭ mortas. Ok, nu. Espereble mi ludos pli bone poste. Oh, ĉu mi? Jes, ok. Mi povas stari tie. Ok. Almenaŭ ĉi tiuj kanonoj estas detrueblaj. Ok. Bone. Uf, tio estas danĝera. Ok, nun mi trovis trezorkeston, kaj en ĝi mi trovas blueprint. Mi ne konas la vorton en Esperanto por ĝi, sed estas plano, mi supozas, por armoraĵo. Ho, ĉu tio estas vorto? Mi ankaŭ tio mi tute ne scias, sed ok, ŝajnas ke mi ne plu povas iri dekstren, do mi devas reiri. Fakte mi iros tiel, ĉar mi ne volas denove perdi mian vivpointojn. Sed jes, tiu plano signifas ke poste mi povas... ok, mi mortis. Sed jes, nun mi pro tiu plano mia infano povas havi tiun aferon kiun mi trovis tie. Ok, nun mi povas elekti el la unu el la tri infanoj de mia antaŭa avataro, kaj tiuj havas siajn proprajn trajtojn, do tiuj povas esti avantaĝojn aŭ malavantaĝojn. Ekzemple, ĉi tiu ulo estas maltrankvila, do ĝi movas multe pli rapide. Kaj ĉi tiu havas bonan memoron, kaj ĉi tiu havas hakilon. Ok, nu, mi supozas ke mi volas esti rapida, do mi elektos ĉi tiun avataron, kaj jen mi povas
aĉeti kelkajn pliboniĝaĵojn, mi supozas, por la por ekster la tuj ekster la kastelo, kaj tiel mi povas aĉeti aliajn aferojn por mia por miaj avataroj. Do mi volas ĉi tiun Smithy, do nu ulo kiu faras okay, ekipaĵojn, mi supozas, jes. Okay, kaj mi povas havi pli da sorĉpoentojn aŭ sanpoentojn. Viv pointojn, mi supozas. Kaj jes, mi volas tion, ĉar mi multe tro rapide mortis lastatempe. Kaj miaj kavaliroj povas iĝi paladinoj, ĉu tio estas la vorto? Kaj tiu povas loki la domaĝojn, kiujn ili alimaniere ricevos. Sed mi simple volas pli da vivpointojn por mi. Ok, do jen la ulo kiun mi menciis antaŭe. Ok, kaj li volas aliajn planojn por ke mi povas selekti ilin. Do ĉi tiu unu el ĉi tiu mi kredas estas la aferon kiun mi trovis antaŭe, sed mi jam elspezis ĉiujn mian monon, do mi ne povas aĉeti aliajn aferojn. Kaj kiam mi eniras la kastelon, Sharon volas ke mi havas volas postulas, mi supozas, mian tutan monaron, sed mi jam havas neniom da mono, do mi ne perdis ion. Do jen la komenco de nove, kaj fakte la kastelo ĉiam ŝanĝas. Mi supozas, ke tio estas iomete stranga afero, sed mi simple akceptos ĝin. Kaj nun mi esploros la novan kastelon kun mia nova avataro, kies nomo mi jam forgesis kies nomon, sed ne gravas, mi supozas, ĉar nu mi havos multe tro da malsimilaj homoj por memori ĉiujn nomojn. Do ok, ĉi tiu estas speciala ĉambro, kaj kiam mi venkas ĉiujn malamikojn, mi povas havi la enhavaĵojn de unu kesto en la alia flanko de la ĉambro. Do mi provos fari tion. Ok, jen ĉi tiu danĝera monstrego mortis. Kaj mi havas sorĉojn, kiu povas helpi min venki al kelkaj tipoj da monstroj, sed tio postulas sorĉpoentojn, kaj mi nur havas ankoraŭ havas 19 de tiaj poentoj. Do mi ne volas fari tion tro ofte. Do mi venkis ĉiujn malamikojn, do nun mi povas havi la enhavaĵon de ĉi tiu kesto.
kai mine certas kion tio faras, sed ok. Ho denove specialan ĉambron kai se mi ne akiras damaĝojn ĉi tie, mi povas havi la enhavaĵojn de mi jam ne povas fari tion, do mi simple forlasos ĉi tiun ĉambron. Do ĉi tiu estis sufiĉe malfacila laŭ mi. Ok, pli da la rakonto ne gravas al mi. Mi jam denove preskaŭ mortis. Ok, bone. Do ĉi tiu ludo ofte en ĉi tiu ludo oni ofte simple devas esti inteligenta pri la maniero de oni alproksimiĝas la malamikojn. De tempo al tempo oni devas esti rapide kaj ok. Aliaj fojoj oni devas esti malrapida. Do, mi supozas ke tio sufiĉos por nun. Mi denove povas elekti novan infanon, novan avataron. Ok, bone. Sed mi jam ludis sufiĉe multe, mi supozas ke do mi nun ĉesos la film la registradon. Do dankon pro via spektado kaj mi esperas ke vi denove spektos miajn filmetojn estontece. Do ĝis.